Jalan, jalan. Oh, prank, bro. Oh, borang cang né channel jelék nah, do balih. Oke. Awal kita. Penting pos. Cosplay. Informasi tadi. Wah, das nabrak hilangan sih. Maksudnya? Iya, jadul topeng gitu. Bukan itu bang, topeng kok. Ih, bau banget. Tapi gini, makan, makan, ini. Sahur gimana? Makan gedang mentah, supaya mentah. Makan datang juga. Hah? Ya, ibu meyakin masakit nyaki. Burin ki yo. Burin ki yo, cangnya makan. Cangnya punya. Oh. McD, McD 10 bungkus. Mie 10 bungkus. Siapa? Ini ada dia. Kembali kita di sini kita. Ah, ada, ada, ada. Kulit maksud beli. Kulit maksud beli sebenarnya. Geng gitu. Oke guys, kali ini kita mukbang sebuah makanan. Eh, sekarang, sekarang, sekarang. Nah, cang yang biuk nah. Yang orang kan. Dia kan mukbang itu. Itu tadi. Cuma di kamar, bro. Puncak dekat. Suara ada, Bang. Tegal tuh. Ada di Eh, langsung dah gini, di Tegal kan, ini video. Langsung dah di Tegal kan bawa gorengan ini. Ah, iya. Bang, di Tegal, jangan lalap-lalap. Ayo, sekarang gua coba ya. Nah, udah harus sekarang. Mukbang mie soto, mukbang mie. Asal ki langsung ki viral. Sama. Ayo, sekarang lah. Gaji bareng dulu ya. Imut yang Cina, enggak mau Cina. Aduh, mukbang. Eh, yang mie. Tadi masih topeng. Pas begitu. Nah, belum, belum, belum. Ah, wih. Sing gitu. Ah, gitu. Ah, di jepinya lu. Di jepinya. Di jepinya banyak. Di jepinya ya. Jepinya. Nah, ini. Ayo lawak dong, boleh lawak. Orang bang pe ngam nek dong. Bang pe ngam nek dong. Ayo, lewat lagi kayak kieu. Kuliner. Sing itu bro, ditahan. Aduh, itu. Tuh, gitu sih. Nama boy, setengah juta, puih, kalau. Nomor satu, boy, body kulit, puih, lain, ya, bu, channel kene, uling nol, kayak gitu. Uling sing bermanfaat, bermanfaat. Ya, sekian, sekian, sekian. Ini barang bilang, bilang tuh, kisahnya. Di pilu saja nih. Itu hinawe. Apa lucunya tuh? Bilang, bilang, bilang. Apa konsepnya? Suasana nyepi, tak kali ini kita nyepi mukbang, cuman rasanya anjay. Gitu sih. Tabiah. Si tabiah, benar. Ngidang hitung nih, pedoman studio gitu. Tapi